hey Jani, I believe mosinekweza nto zenu ze-true love. La nto yoba in love ude ube sisidenge fundini. Caba ngoku umuntu awusabone mistake ezi zakhe because usemathandweni. Hayi mina ndingaziphikisa ezo feelings ezo because kaloku ukhona nje ubhanqe ndingazokwazi ukumela. iJani ayizukwazi kaloku ufola in love nesimenxe somuntu esafeyisha u-standard 6 kayi-3. Ndiko-bright kwami na but hey makungade kube mnyama kaloku nalapha kubaby, makube dim at least apha endlini fonini. Sizele kaloku guys sinabantwana abafunda kwezi zikolo zikhumshileyo abazali bethu babengazi-afodi, but ke asikho lapho namhlanje man guys. Ufika umntana ngokwesikolweni sekhala ngo-borrow me your pen because kaloku i-homework uncediswa ngumomnci lo nge-English yasesophakama senior secondary school. Yazazi ezazile iqueen zikhumsha insente efondini. Yo aphinde umuntu abe ne-personality yesiciko sebhiya nalantsula inemalithi ingathi i-avance liphela. But ke guys ngabantu nabo mani abasisaba funeka bethandiwe ekugqibeleni nezo mileage zabo ke iJani mayihlale apha ibambe apha as long as ihappy qa yona.